Эстетикон гимнастикӕйӕ Мӕздӕджы уагъд цыдысты Цӕгат Ирыстоны фыццагдӕртӕ, хайад райстой нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Ерысты сӕ арӕхстдзинад равдыстой ӕртӕ командӕйы. Спортсменкӕты арӕхстдзинадӕн аргъ кодтой сӕ кармӕ гӕсгӕ хынцыд цыд ӕппӕт дӕр хайадисджыты ӕмархайд, рӕхснагдзинад, уӕлӕдарӕс ӕмӕ музыкӕ кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ ӕвзӕрстысты ӕви нӕ, эстетикон гимнастикӕмӕ цы хауы, уыдонӕй алцӕмӕн дӕр. Алы композици дӕр у стыр тренировкӕты фӕстиуӕг, банысан кодта командӕйы тренер Цхуырбаты Зема. Приятно отметить, что команда Ир Олимп в возрастной группе 12-14 лет мы сейчас выступаем, победили на этих соревнованиях уже третий раз подряд. Вӕййы афтӕ дӕр, ӕмӕ ӕвӕндонӕй куыст фӕцӕуы алы змӕлдыл ӕмӕ ӕрмӕстдӕр уый фӕстиуӕгӕн гӕнӕн ис хорз ӕнтыстытӕ равдисын. Хуссар Ирыстоны эстетикон гимнастикӕйы цӕттӕдзинады ӕмвӕзад кӕй фӕуӕлдӕр, уый банысан кодта дунейы зындгонд тренер дӕр, кӕцы ацы спорты райрӕзтмӕ йӕ хъус дары фыццаг бонтӕй фӕстӕмӕ. Очень приятно то, что наша эстетическая гимнастика выросла и что на таких хороших официальных соревнованиях мы занимаем лидирующую позицию. И мы получили очень много теплых слов и поздравлений от многих именитых тренеров и судей. Хочется отметить именно президента Федерации Краснодарского края по эстетической гимнастике Марию Борисовну Иванову, с которой мы уже знакомы и сотрудничаем 10 лет. И она отметила, что команда очень хорошая, выросла, и это было очень приятно. Ерысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ нӕ командӕ уӕлахиздзау ӕмӕ рамбылдтой сыгъзӕрин майдан. Иннӕ дыууӕ командӕйы Николетта ӕмӕ Синеглазка та сты ӕвзист майданты хицӕуттӕ. Помимо нашей команды, моей команды, на наших соревнованиях 1 февраля также выступали еще две команды. Это команда «Синеглазка» 8-10 лет и команда «Николета» 10-12 лет, возрастные группы. Тренируют эти команды Марина Умаровна Бестаева. И команды были очень на них тоже приятно было смотреть, и они приехали, привезли с собой серебряные медали. Хуыбылты Анастасия алы хатт дӕр фӕтыхсы ерысты размӕ, фӕлӕ йӕхӕдӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ алы майдан дӕр ӕмӕ призон бынат дӕр уый аргъ сты, цӕмӕй ӕппӕт тыхтӕй дӕр тренировкӕ кӕнай. Ацы хъуыддаг уый ӕххӕст кӕны фӕстаг фараст азы. Я на гимнастику хожу 9 с лишним лет. Мне очень нравится этот спорт, он меня вдохновляет. Еще у нас проводили соревнования в городе Моздок, первенство РСО Алания. Мне очень там понравилось, там были хорошие команды. Мы постарались хорошо сделать и выиграли первое место. Командӕ Ир-Олимп Мӕздӕджы цы сыгъзӕрин майдан рамбылдта, уый не спортсментӕн фадат дӕтты Цӕгат Кавказы федералон зылды фыццагдӕрты ӕмӕ чемпионаты хайад райсынӕн. Ерыстӕ уагъд цӕудзысты февралы ӕмбисты. Командӕйы тренер банысан кодта, сӕ уӕлахизмӕ федерацийы президент Бесаты Зита стыр хайбавӕрд кӕй бахаста, уый. Ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта республикӕйы къухдариӕгадӕн сӕ иудадзыг ӕххуысы тыххӕй. Уыдон фӕрцы махӕн нӕ бон ссис ерысты хайад райсын, банысан кодта Цхуырбаты Зема. Плитьяна Бететы Алим, информацион рауагъд абон.